Hey muchachos, estamos por acá trabajando firme por acá, mire, volteando como a rata, cargando leña, cargando caña para hacer panela, muchachos. Por acá viene el primer trabajador chiquito, mire, y ahí viene lo que subo, mire. Y por acá viene la segunda, mire esta mujer berraca, guerrera, que es mi mujer, mire, ahí viene, cargando. Por una trocha, muchachos, como ven por acá. Estamos por acá firmes, muchachos. Bendiciones para todos ustedes, miren.